カメラ撮影用の補助道具を作っていきます。そもそもカポックというのは片面が白色と黒色の大型のレフ板になります。カポックでは外部からの自然光を遮ったり、光を反射させたり、逆に光を抑えたりすることにも使えます。それではカポック作っていきたいと思います。それでは今回使用する道具を紹介したいと思います。今回カポックを作るにあたってこちらの材料を使ってみたいと思います。まず最初にこちらの発泡スチロールの 30mm 厚のものですね。こちらが 91×182 のサイズの発泡スチロールを4枚使用します。それからこちらのカポック本体、発泡スチロールに塗るためのペンキをこちらの白と黒のペンキを使います。艶消しのペンキを使って今回作ってみたいと思います。それから、こちらの缶を開けるためのカッターですね。これでこうキャップをかけてペンキを使ってみたいと思います。こちら今回はペンキが水性を使っておりますので、こちらの水で希釈して使っていきたいと思います。それからペンキを塗るためのこちらバケットとローラーですね。今回はこちらのローラーで塗っていきたいと思います。それから養生用のブルーシートが1枚、そしてこちらの養生テープ、マスキングテープを1つ用意しています。それからカポックを固定するための布シートですね。こちらが白、それから黒とそれぞれ艶消しの布テープになっています。それではこちらの材料を使ってカポックを作っていきたいと思います。You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different, still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors, they kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. There's something different about us. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions, sharing stories that we never had. Yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are.
発泡スチロールボードを4枚、片面は黒に、そして反対側は白にで塗りました。次にこの4枚のボードをそれぞれ2枚ずつセットで布テープで固定していきます。You could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed.ではここまで2セット作りましたので、最後に布テープで補強して完成させたいと思います。まずはこのように四隅を布テープで補強していきます。You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my wall. はい、それではカポックの方、このように完成しました。You keep coming back to show me sorry you've changed now, but it's